Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ketemu lagi nih sama konten kita berikutnya. Nih sekarang kita ada di Bulakan, kita mau makan bareng atau mukbang. Nah, terdiri dari apa bae ini menunya? Tuh, kita longok dulu. Ini ada ikan asin peda merah. Tuh. Wih, mantap, mantap. Mantap peda merah nih, ada juga tempe, tahu, sama sambal terasi. Dan rasanya nggak lengkap kalau kita kagak makan ada ini nih lalaban kudunya. Nih lalapnya nih, lalap apa nih? Itu apa sih ini namanya? Ini selada. Selada, selada air. Ada juga, bukan. Iya selada pokoknya dah. Ada juga timun. Tuh. Dan kurang lengkap juga kalau kita madang nggak pakai kerupuk, nggak pakai kerupuk. Iya. Dan ini nih menu utamanya. Apaan tuh? Ini kembang pisang atau jantung pisang kepok campur sama ini nih tuh oncom. Pokoknya nyampur semua sekarang. Udah ada oncom, ada tahu, ada tempe, ada ikan asin, ada sambelan. Tuh mantep banget dah pokoknya. Dan ini kita alhamdulillah ini kita kadang madang ditemenin sama sahabat kita, teman kita yang dinamakan ini oleh anak tongkrongan si Sipit. Iya, si Sipit ini ngikut madang di Halo. sini. Rambutnya ganteng banget. Ini apa sebutnya, panjang kayak udah kayak Tomingse. Sebelum kita makan nih Sipit, Ya, oke. Apa, Cang? kita harus baca doa dulu. Siap. Biar berkah. Baca doa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk sahabat, kita mau ini dulu nih, makan dulu. Makan, Cang, ya. Ya, yuk silakan. Bismillah. Bismillah. Ini satu. Nah, ya. Kita mek-mek dulu nih nasinya. Kita gojodin dulu ini nih. Peda merah nih. Kalau peda merah beda sama peda putih dia. Bedanya? Ya, bedanya kalau dia rada empuk. Enakan mana? Enakan ini kalau kata saya. Oh. Tahu dah kalau kata orang-orang yang lain mah. Nih, kita coba dulu ya. Nih, Makan, tuh. Cang. Yuk makan, bismillah. Tuh nih, peda merah. Mantep kan? Kita Mantep, kuah-kuah sama nasi. Begini caranya nih. Ekspresinya bismillahirrahmanirrahim. Ilaha illallah. Ini sambal buatan siapa, Cang? Buatan kita itu, Juksek deh. Nih. Ini jantung Tahu, pisang, ya. Ini jantung pisang mantap banget nih sama oncom, kita bebesin sama kita ke sambal ini. Sambal terasi. Tuh. Kita cobek-cobek begitu tuh. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Pedes banget nih, Cang, sambal. Rawitnya. Udah ini nih. Udah bangkai loten. Makan lagi ya? Kerupuk, kerupuk, kerupuk. Kurang seru. Kalau kagak pakai kerupuk, Kagak dicocol. rame ya? Kagak rame. Tahunya kita coba dulu tahunya. Enak tahunya. Kita pengekin dulu tuh. Tuh. Ini isian tahunya padat banget. Ini kedelainya kedelai super. Pilihan. Pilihan ini. Pilihan siapa, Cang? Pilihan kita. Oh. Kita tetap kita bebesin ke sambal. Sebab ini kalau kagak pakai sambal ini kurang nikmat. Begini nih cara makannya. Bismillahirrahmanirrahim. Dorong sama nasi. Tiban sama kerupuk. Mau nyobain ini, Cang, nih. Boleh. Lalap. Nggak apa. Penting. Kita harus mengimbangi. Karbohidrat harus diiringi dengan lalap ijo-ijoan. Biar Mantap banget sambal. Kita gampang ke belakang. Oh. Mertua nggak kelihatan. Oh, iya, iya. Orang belum punya mertua. Ege golongan. Padat banget daging ini dia. Kalau peda, ini dia masih saudaraan ternyata sama Sama. ikan kembung. Adanya? Ini adeknya. Sebab kembung mah tinggal di kota. Dia badannya ada kembung. Makannya sama yang enak-enak, sama bergizi. Oh, ini makan sama ikan asin bae ya? Ya, dia makan ikan asin lagi, jadinya dia mah badannya cungkring gitu. Kalau si kembung dia makannya sama itu Spaghetti, spaghetti, pizza, dia mah. Burger. Burger, ya. Tuh, mantap banget, Mul. Kita putar-putar nih nasinya. Jangan sampai kelewat sama ini nih kembang ini, kembang pisang. Kita tagrogen sama Kembang kita. pisang, kembang adanya kembang goyang. Ya, menggoyang. Pokoknya yang masih ada kembang-kembangnya masih saudara. Nyobain ini, Cang, nih, jantung pisang. Coba. Kita petel dulu sama kita nih, lalabannya. Jantung pisang tumis ya. Tumis ya. Buatan Cang Karlot. Oh, mantep dah, dijamin itu menggugah selera itu. Mengundang nafsu makan. Ini nih. Lalabannya super ini nih, Super kriuk. Segar semua ya, Cang. Pokoknya nih alhamdulillah ini kita madang di Bulakan di ini apa sebutnya, ditiupin sama angin yang sepoi-sepoi dan cuacanya juga sangat sejuk. Habis hujan ya? Nah, adem ini. Malum. Kalau kejemur, Bapak. Alhamdulillah. Kalau kejemur kita kering kayak kerupuk. Jadi kerupuk kulit kita. Ini mantep nih kerupuk nih. Mantep tuh. Timun, timun. Timun. Ini ikan asin bener-bener tiada duanya nih. Asin ya? Asin pokoknya. Ini dia paling enak nih, nikmat banget ini dibikin ini nih. Dibikin pepes. Pepes peda atau Pepes. Tumis peda. Peda merah. Peda merah. Mantap banget tuh di pasar Parung banyak banget tuh yang begini. Nampar. Di jalanan. Jalanan. Jalanan dekat itu. Dekat keranjangnya. Udah ngeliatin gak lu ya? Ngiler loh. Perut aja ngiler. Nih, tempe. Tempe. Tempe anak kedua. Anak ke-1 itu oncom. Anak ketiga itu tahu. Tuh, jadi dia mah kalau datang nih barengan. Tuh, ada tempe, ada oncom, ada Ayo, Cang, tahu. bareng. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Luapan pertama dan luapan ketiga. Kedua. Kali suap. Kali suap. Atau tempe segede-gede lidah kucing ini mah. Ini ngegorengnya kayak ini jenap nih. Baik, Pak. Iya, dia mah sedikit begitu dah. Mantap banget nih. Pedes banget dong nih, Cang. Ora ada air minum apa, Cang? Ada. Nang, ntar. Kalau kagak ada air kita diesel no no no. Rawa. Kurangin lah. Biar kagak seret. Makasih, Cang. Mantap banget nih. Kita tomprok lagi nih sambelannya di atas kerupuk. Jadi kita jepit gini. Anggap aja kita makan hamburger. Enak banget. Ini jantungnya mantep banget nih. Best. Apa? Apa ini? Ini dicampur. Coba. Tuh. Kalah ayam gue, Cang. Kalah. Ayam gak kalah. Coba kagak ada. Kalau ada menang. Ayam, sapi, kebo. Kalah dah semuanya dah. Lanjut makan dulu, Cang. Lanjut dah. Bener-bener nikmat nih. Ada daun salam segala tuh. Gua bawa lap ya? Put nggak apa-apaan. Lap mulut. Oh, ngus. Tempat ini. Sampai ngocor ini. Iya. Mantep banget. Duh, badan Bang Carlot. Tuh, kita putar-putar ini jurus ngebuka tutup jerigen minyak tanah. Tuh. Ini nyampur banget nih tuh udah. Ada vitamin apa itu, Cang? Iya, ini vitamin E. Berarti kenyang. Tuh, kita putar sama kita kayak gangsingan. Tuh, kita kembak-kembak sama kita tuh kembak-kembak begini. Langsung dah kita suapin. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu kita makan juga ada seninya. Biar apaan? Biar kita nafsunya nambah gitu. Oh. Dikit lagi tuh. Saya mah kagak doyan pala ya, Cang, ikan. Ya iya, pala emang kagak ada dagingnya, Tong. Oh. Yang Kirain pala buntut kagak ada dagingnya. Kirain saya doang yang ngedoyan. Ya. Mau dia si Cangap gak mau doyan kalau palanya doangan mah. Iya, kalau pala kebo dia doyan. Mantap banget nih. Tuh. Timun, Cang, cobain. Timun. Ketiti em umu en. Terong. Timun dibacanya. Ini timunnya kualitasnya kualitas tinggi nih. Sebab ini renyah banget. Nggak peot ya? Nggak peot. Cakruk-cakruk. Bener-bener nikmat nih. Ini masih nikmatnya nggak dibikin-bikin. Oh iya. Bukan kaleng-kaleng. Oh, iya. Duh. Iya. Habis sendawa. Wah, pedes Coba banget ini. nih. Ini kita kalau madang di kebun bawaannya enak banget ya. Nafsu makan bertambah. Nambah tambah ya. Nggak apa-apa. Ini mah kayak kita itu apa sebut, kalau kata orang dulu mah lu memayu apa apaan Nyambet, tuh? Ya, nyambet. Nyambet kali ya. Memayu nih habis bangun sakit biasa mandang enak bae bawaannya mulut. Emang kita nikmat yang paling indah itu nikmat sehat. Sebab apapun kalau kita sehat, madang sama kembang garam sama ini kembang duren sama ini nih ikan peda merah enak bae kita. Kalau sakit mah pakai ayam gembung ya? Embung kita bawaannya ya, pahit mulut. Mau kata sate apa juga. Berarti sehat nomor satu. Jaga kesehatan. Oh, kesehatan. No, lanjut lagi, Cang. Kita kasih suapan yang keberapa kali nih buat pemirsa. Ini oncom nih, mantap banget, pemirsa. Boleh dicoba nih di rumah. Menu andalan. Resepnya apaan, Cang? Kalau yang di rumah nanya nanti. Oh, gampang nih, resepnya gampang. Kita adakan apa sebutnya, pengambilan kembang pisang dulu di kebun atau di bulakan. Atau jantung pisang ya? Atau jantung pisang. Udah irisin, kita bejak-bejak sama garam biar dia teksturnya nggak berubah, nggak ke hitam pekat gitu, jadinya tetap stabil warnanya. Oh. Kita kasih bumbuannya seperti lengkoas, bawang putih, bawang merah, cabai merah, garam, penyedap rasa, sama itu apa sebutnya, kencur, mantep dah pokoknya. Jadi ditambah sama kita nih sama gula merah kalau ada tuh, kita tumis-tumis. Biar Wah, nggak pahit tuh. Biar nggak pahit, mantep banget itu. Kan ada tuh suka yang bilang jantung pisang pahit. Berarti Oh, kalau nggak bisa cara nggak bisa cara ngolahnya ya? Pengolahannya. Mungkin dia nggak dikasih garam. Tadi itu kalau bahasa gitu tuh dikemek-kemek dulu. Kemek. Kemek-kemek itu biar pada keluar tuh itunya. Zat-zatnya. Zat-zat itunya yang bikin sepet, yang bikin pahit. Gitu, begitu. Oke. Jadi kalau Ade Sipit mau ngeja, boleh nanti praktekin di rumah. Bikinin Cang Karlot. Nah, Udah, mantap udah. Ya. Lanjut. La ilaha illallah. Ini lengkuas nih. Lengkuas. Kalau di tempat hajatan kita suka ketipu. Kayak daging. Daging. Dan lengkuas. Mantap banget ini. Mau kita sodok dari sini nggak, tetep aja nikmatnya nggak Ini berubah sampai nih. ngucur, Cang. Ingat. Iya. Wah, iya pasti, sebab ini sambalnya menggugah selera ini. Waduh, yang suka pedas atau level-level tinggal Boleh dicoba ya. Boleh dicoba ini sambalnya tuh, sambal terasi. Wah, kasih tomatnya tomat mentah, serba mentah nih. Cabeannya juga, cabai mentah semua. Cabe-cabean. Cabe-cabean, mantep banget ini. Tinggal setengah badan. Apa? Sama. Oh ya, berarti kita ngambil dari bagian ini dulu nih, leher. Begini Tulang. Enak banget. Tulang kasih bocah, Pak. Udah kasih bocah ya, jangan kasih kucing. Kucing sekarang mah pintar lah. Pengennya daging ya? Nah, daging. Ya. Mantep banget tuh. Ini mah kerasa, daun salamnya kerasa, daun serehnya kerasa. Pokoknya Mantep bumbunya banget ini. Iya. Pas banget nih cuaca dingin, jadi kita dikasih kencur sama jahe jadinya Jadi anget. Anget tubuh ya. Tubuh apa badan, Cang? Tubuh dan badan sama baik itu. Tuh, mantap banget. Oh iya, kita mau nanya nih. Apa? Ini kan orang pada insya Allah mudah-mudahan nontonin kita nih. Ini caranya gimana sih nih kita kalau biar kita ditantangin terus ada di atas gitu? Coba Sipit jelasin. Kalau ngunyah dulu, Cang. Ngunyah dulu dah. Oh. Jelasin dah, coba dah. Caranya gampang. Teman-teman cuma subscribe nih channel Bang Karlot. Jangan lupa komen, share tuh ke keluarga-keluarga, pacar, teman terdekat. Dan jangan lupa komen ya, Cang. Komennya ya. Penting itu. Pedes manis gurihnya nggak apa-apa ya. Kita terima ya. Kita mau mukbang apaan. Ke depannya ya. Sama siapa talentnya. Iya. Biar kita nggak kehabisan ide. Biar kehabisan ide, bener. Pokoknya penting dah saran dari teman-teman. Iya. Jangan lupa Subrek itu. Apa sabrek sih? Subrek. Subrek ya. Iya. Pokoknya subrek dah ya, like tuh, share, Share. Bagikan ya ke semua-semua dah, saudara-saudara yang ada di mana juga. Iya, pokoknya semua dah. Ke engkongnya, ke itunya, ke mbahnya, ke enceknya, ke ndeknya, ke uaknya, ke encangnya, ke encingnya, bodoh dah, seterah, ke yang penting Subrek mah. Ya. Subrek. Sebarin ya. Biar kita semangat terus kontennya. Kontennya. Terima kasih nih kita udah ditongkrongin, kita udah di ini apa sebut di panjer nih, di apa dilihat nih dari awal sampai akhir ini kita madang nih tuh, udah hampir mau habis tuh. Oke nih buat para pemirsa ya yang udah setia nongkrongin di vlognya kita atau di YouTube-nya kita. Makasih banyak kita udah ngonten nih, udah mukbang bareng ditemenin sama Bang Sipit. Nih apabila mana yang kagak belum habis tuh, belum kesentuh tuh, model lalapannya masih ada. Ini kita mohon maaf nih ya. Sebab ini kita udah begah banget, udah kenyang banget. Alhamdulillahirabbil alamin. Pokoknya terima kasih banyak buat saudara-saudaraku. Tanpa kalian kita bukan apa-apa, kita minta dukungannya ya. Baik itu like, komen, subrek, sama semuanya dah pokoknya. Pokoknya kita terima segala apapun itu bentuknya ya, yang membangun buat Kemajuan kita ke depan. Terima kasih nih buat semuanya, saudara-saudara saya. Ya, terima kasih banyak. Oke, kita mohon izin pamit dulu nih. Kita juga mau bebenah no, mau ngerapin pacul apa segala macam sama bendo. Oke, terima kasih banyak buat para pemirsa. Sehat selalu, panjang umur, berkah, selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Mantap. Nyok, nyok, nyok.